Penaos e ya an traoù ganeoc'h c'hoarierien. Mon Brendan Budok, vid echedou e brezhoneg, hirio mon vont deus ellet ouzh ur partien be c'hoariet gant Tsarouk, hag zo c'hoarier a zo war-drout o vil poac'han, a enep dinan deus ar c'hoarierien brudeta ave gwelet hirio an de, c'hoarier gwella ar bet Magnus Carlsen. Setu c'hoariet ebet pad ar championat Blitz, championat ar bet Blitz, da la rede partiennoù prim kenañ, hag ave c'hoariet gant terminuten mudio elen bop tol ma kouezer war an ma poezer war an eurolach. Ha setu e maino c'hoari ar maremañ, e Samarkand e Ouzbekistan. Setu hag e welit amañ ur sapre listenat a anvioù touez are vareka, bez o sive an tournament vid ar maouezet. Marteze vo dielfennet ur partien eus tournament ar maouezet. Setu ha de gregi ben nebet, hag emon vont da heulier an traoù war an da blij. Setu poezet war an eurolach e pevar, a Carlsen a blij dean c'hoari digor a derioù un tammig brein a c'hoari ar c'hwer, soñjal a ra dean e c'hoari force petra, de pevar vel just e kemer a c'heiz e c'hwer, eskop detri, de pem, ben aze mont o klask transposi barzh an difen gal ben fin goude se pem se tri aze e dammañvel ouz an difen a-hal gant e pevar e c'hwer, hag e c'hall implijout on a c'hwer amañ vit c'hoari eskop bepem, a marteze eskem e eskop fall a enep da eskop mat e enebour, marc'he gevtri debriara, ad debriara hag eskop bepem setu. Ha m'ave fet debret ar pezhioù gwerin eilet vije ket gwall strikt e gwirionez, peogwir e vije implijet ar golonen. Hag ar pezh gwerin ar c'hallfemont e bepe var. Setu neus ket gwelloc'h Castelli, bez o bet marek serc'hwer, hag atri, vid ma ne zo feke ar marek da bepe var. Marek e seiz, ya ne kedez en difennement klask sorti al ebezhioù. Setu an eskop alies o jom un tammig pelloc'h e feiz, hag ar marek a zeuy diwator da fpem vid tagad e pevar. De marek setri a dag an eskop dab detri ronez dab detri marek fpem, setu amañ e veler e klas tizout a pezh gwerin e de pevar. Eskop gepem, eskop e seiz, eskem an eskibien, ronez dab e seiz, hag en em gavomp setu gant ur blegen zo kevatal a war, gant ur split bihan vid ar ewen marteze o deus un tammig muioc'h a spas. Az emañ pa ouez debri gant e rouanez e seiz, toura e se unan, poleg a war lakaat a ran mezour war golonen digor. Gwelet a rit ha m'ave fet bet tapet amañ, ne c'hallan ket ad debri peogwir e vefe ar marc'heg a vefe ket difennet, me gallout a rafe a rezur war e rouanez de eiz, ar marc'heg a zafe kuit a goudese e c'hallfen debri e de pevar. Setu ar pezh eus o bet e plas neuze a zo tour a se unan, ha Carlsen aze a zo bet diprederia pad ur pennad, rak tu maner an etra e c'hall fedon marteze marc'heg a pevar, marc'heg be c'hwer, pe marc'heg sepem, klask ten a split duzon ar c'hwer brein a zo bet c'hoariet e penkenta, daoust ma ze talvoù du sive, peogwir e vir ouz ar ewen da c'hoari marc'heg bepem. Setu hag e c'hoari neuze marc'heg h pevar, seul vuoc'h a bejou ar c'halleskem un seul essor vo vid a rezu de daga de pevar, peogwir o deus muioc'h a traoù gouan. Ar ewen a blij fede marteze un chom e beskem ar pezhioù neuze c'hoari marc'heg dedaou, peso e tefe ronez gepem, getri, hag amañ ur taktik brav ronez dab dedaou a marc'heg eftri, setu ur forc'higel royal zo, hag aze neuze ne c'hall ket oberze, setu perak neus dibabet debri h pevar, ronez dab h pevar, f pevar, hag e kastel Magnus Carlsen. Ha Tsarouk c'hoari tour eftri, bidenus tour eftri, klask a sevel an dagaden, ha taga vel just h6, maz a kuit ar ronez goude tour h3 e c'hallan ur reilam, aze e veler an eil tour a c'hall kemer persive, fpem a zo ameno, setu Carlsen ne manket ene ez, setu daoust-tagen e c'haller troli o c'hoari ar c'hwer, en epsout dud ne ket sur, ge c'hwer neuze vid ma vefe ket lamp e h6 goude tour h3. Tour f1, tour c6, lakaat a ra e dour war golonen digor, hag aze e poent d'ar ewen
de le Bulchan Dagaden, gant tour astri ronez de eiz, a gaze, a la kadaran de neant bihan, daoustagin e halfer kabout, an tol zo bet c'hoariet amañ gant ar e wen, vit derhel gant an Dagaden. Eus qu'elle a rend pem eilen, pem, pevar, tri, tau, unan, setu, gueulon marpez, arpez neus c'hoariet, c'hoariet neus bet fpem, fpem vit digeri alineno a geulet derrière, ne manke laoue menus Carlsen a ze o vouza e oa, ma tep fe amañ e fpem e viche ad debret gant an tour, a ma tep brand mosse ron ez dab diwe a tor, a geulet darit, eta d'ave en danger rustre, un peu guerre rodrozan ron ez a chaiz, a guerre rodrozan tour ketri, a ge berntra o gise. Setu goude fpem, oa bet o prederia kar a ze e ranker a c'hoari e tolioù resis, ma ver ket resis, re ben flastret, F-roer ron ez dedao ron ez a c'hoer so gourdrozet, setu en eus dibabet ataga var a pez e DP var, hag amañ un e an i kroaz, daoustagin a c'hall fer kabout an tol an tol feuls zo bet kavet gant ar ewen, a ne ket an tol gwella, me an tol dedenusker, mem eus tra, setu tro ar ewen, penaos derhel gant Dagaden amañ, pem, pevar, tri, daou, unan, gwellom, a ben nebeud e teuil edol var an da blez, sonjit en eus nabers, kar a ze ma vounton F-roer ep ket e vo debret e DP var gant ar rouanez, a neuze halim kemu reilam d'ar roue peogwir vo eskemet ar rouanezet, setu e klask ober an dra feulseur tour da page 6 oa. Tout apret a gaden, a Carlsen a ze a zo estonnet, dam sonj ne c'hoartreus ket kemese, ne ket sur e c'hallo a chap duzon da re. Bon, petra c'hoar vez matibab eskem ar rouanezet, nez a kemu en dro, rak debri a rafen e gerc'hwer o tifen an tour, a debrit e c'hallan debri e beseiz bremañ, a mezur a zo bir vidikor, setu ze ne ket possible. Neuze a ze emañ c'hober penmouz an davat, noa ket rak treset kemeze. A petra c'hoar vez neuze ma te brand tour, ma te brand tour, redejedi ronez astri hag F-roer, marteze vid rei lam mosse gant ronez astrouer hag ronez geseiz, petramant ne ket fall neum sonjal var F dab gerc'hwer ken ebet. Setu debret neus an tour, Tsarouk o prederia ronez astri, forzh neus nemedze, roege eiz, vel just ma vez fe roege seiz a feket, ve fe F-roer, roege eiz, ronez astrouer hag ve fe lam da roue dreret, setu a ze roege eiz neus ket amzer c'hoari F-roer a endal e fe debret amañ gant berd ar roue a goude ronez dedao hag a ze kontrolan ar garezenn astrouer. Setu siwaz ne ket possible an are, me un eil menoz oa a drin e a bers a oa ne zonj un eil i trikadenn oa ne zonj a oa klask ober rampo en ur zistruji kastel a rezu. Daoustagin e bel fot ar pez neus gret, ket kalz amzer ket gantañ, debret neus e gerc'hwer, ronez dab DP var ber roe a chunant, debret ar endro e gerc'hwer, ronez dab e c'hwer, roege seiz, ronez de seiz, hag e bal neuze oa ober rampo goude roe a c'hwer a ronez a stri. Me a ze souezadenn, roe bagnus a bign e gepem, a ze oa dir hortos, kar goude ronez getri, eta a ben Carlsen da laka de rouanez etre an daou sur war no jedet ze, a rog debri an tour e h6, ze gouremedou da Carlsen, a ze estonnet Tsarouk no ket rak treset an drai, ronez etri roe h-pem an noliad tolioù nemeta zo bet kavet gant Carlsen chom bep kol, me a ze neus ket a war a dagaden ken, goude h3 a tour f unan, a roe h-daou, en neus dilezet rak ma vez fe c'hoari roe h-daou e fe ronez FP var, o c'heskem a ronezet hag en emagav a rezu gant an tour ouzpen. Mon ara prim kena e blitzou, me gwelet arit ad selom ouz ar pez a zo c'hoarvet, a ze peogwir oa bet buan, F dab gerc'hwer a hodrouz ronez h6,
Setu erank ad debris a endal ve felam, agazé en oa enzonj debris, hag ober un neuliad berioù, hein, mose gant ronez astri a matis trofe et a rafen berhendro. Setu a neuze, e deud aben de grapat an egepem, ronez getri, agaze, matistro da achrouer e vo berc'hoaz, neus an dra nemet a d'ober a zo lakad e ronez, evel ur warez, ronez e tri roa pem, agaze chiwas, neus ket netra d'ober ken. Bon, gouremenoù da garsen, ha kae moa entendus a partienze, ma neus plijet d'or parteze, erim dielfenadennoù blitzou al mose eus an tournament, marteze e him de velet ur meret ben vech kenta. Ma, ken a hent tro